Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion, en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Saluton! Do, fino bona, ĉio bona. Kaj kiu estus pensinta, ke Florabundo revenus por savi la familion Bonvolo? En la 15 lecionoj de la Vidvendo-serio ni pritraktis ĉiujn ĉeferojn de la Esperanto-gramatiko. Se vi diligente spektis la bendojn, fidele solvis la ekzercojn, vi nun posedas solidan lingvan fundamenton, kiu ebligos al vi memfide eniri nian buntan esperantan mondon. Do, aliĝu al via landa Esperanto-asocio kaj al Universala Esperanto-Asocio. Abonu revuon aŭ magazinon en la internacia lingvo. Konatiĝu kun la riĉa esperanta literaturo. Esploru nian verdan mondon per interreto kaj tiel korespondu kun esperantistoj en ĉiuj kontinentoj. Partoprenu urbajn, regionajn kaj naciajn renkontiĝojn. Super ĉio, Universalan Kongreson. Eble tiam vi renkontos membron de la familio Bonvolo aŭ aŭdos dum kongresa parolado mallaŭtan blekadon de eta ŝafo. Kiu scias? Ĉiuokaze vi estos tiam enirinta la mirindan mondon de Esperanto, plene kaj prave, ekspluatante vian pasporton al la tuta mondo. Vi do posedas la pasporton. Uzu ĝin! En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voto. Ni ĉiuj avide serĉas novajn metodojn allogi pli kaj pli da personoj al la lernado de Esperanto. Unu metodo estas krei serion de lecionoj sur videobendo, kiuj povas esti uzataj kaj en klasĉambroj kaj en eduka kaj kabla televizio. Kaj ĝuste tion ni nun faras. Ni havos 15 duonhorajn lecionojn uzantajn la rektan metodon de lingva instruado, tiel ke la samaj videobendoj povas esti uzataj ie ajn en la mondo. Ni celas, ke la lecionoj havu ian pretertempan econ, tiel ke ili povu esti uzataj senŝanĝe dum multaj jaroj. Ni celas, ke la lecionoj havu daŭran historion, kiu tenos la intereson de la studantoj. Kaj ni celas, ke la lecionoj estu amuzaj. Tial ni kreis la Familion Bonvolo. Mia nomo estas Georgo. Mi estas la patro. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de antikva greka filozofo. Mi estas Roberto. Mi estas la plej aĝa filo. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de longdistanca kuristo. Mia nomo estas Jolando. Mi estas la plej aĝa filino. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de ĵokeo. Mia nomo estas Heleno. Mi estas la plej juna filino. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de skulptistino. Mia nomo estas Donaldo. Mi estas la plej juna filo. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas la kostumo de juĝisto. Mia nomo estas Filiso. Mi estas la patrino. Ĉi tio estas mia kostumo. Ĝi estas kostumo de baletistino. Sed mi ankaŭ estas la dommastrino de la familio. Videble la Bonvolo-familianoj portas neordinarajn kostumojn kaj agas malordinare. Ili ja estas roluloj, kiujn ni inventis. Roluloj kun universala allogo. Nu, eble vi jam divenis, ke ni vere ne estas la familio Bonvolo. Ni estas geaktoroj! Esperantistaj geaktoroj! Sed mi kredas je la familio Bonvolo. Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni ja strebas. Bonvenon Esperantion en Bonvolo-familion. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Zamenhof, pacama homo, lingvon kreis por la mondo. Komuniki nun ni povas, ni amikojn novajn trovas. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Ni facile povas lerni gramatikon kaj paroli kun precizo, tre bonvole, frue, ĝue kaj belsone. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, Esperanto, la pasporto al la tuta mondo, la interpopola senmorigilo. Esperanto, la pasporto al la tuta mondo. Kelnero! Kelnero! Kelnero, kuru, portu pli da vino! Kelnero! Kelnero! Kelnero, kiu estas la fraŭlino? La vivo de kelneroj estas kiel maratono. Ni kuras kaj kuradas, sed ne gajnas pli da mono. Klientoj kuradigas nin kaj eĉ per telefono. Kelnero! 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 Kelnero, kelnero, kelnero. Jes? De kie venis tiu malagrabla kuko? Tiu malagrabla kuko? Jes, de kiu urbo? De la Kuk-urbo, kompreneble. Kuk-urbo? De kiu lando ĝi troveblas? Ĉu vi ne scias? Ne. En Juglando! Kelnero. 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 Kelnero, en la supo estas muŝo. Kio, muso? Kelnero. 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 Kelnero, mi ne pagos pro la fuŝo. Kia anu! La vivo de kelneroj ne fluadas ĉiam glate, preferas nin paroli iom flirte, ofte flate, sed se vi aĉe grumlus, ni respondus advokate. Kelnero! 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 Kelnero, kelnero, kelnero! Jes? Io malbonodoras. Ĉu vi banis vin hodiaŭ? Kompreneble, ni ĉiuj banis nin. Ĉiuj? Jes, ni estas la ban-anoj. Kelnero. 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 Kelnero, la muziko estas truda. Ne aŭskultu. Kelnero. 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 Kelnero, la karoto estas kruda. Ankaŭ vi estas! La vivoj de kelneroj ofte estas malagrablaj. Ni ĉiuj ĉiam strebas esti pretaj kaj afablaj. Por tranĉi vin okule ni ankaŭ estas kapablaj. Kelnero! Kulero! Kelnero! Sukero! Mizero kaj kolero, sen biero, ha, danĝero! Kelnero, kelnero, kelnero! Kelnero, kelnero, kelnero! Kelnero. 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 Kelnero, la muziko estas truda. Ne aŭskultu. Kelnero. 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 Kelnero, la karoto estas kruda. Ankaŭ vi estas! La vivoj de kelneroj ofte estas malagrablaj. Ni ĉiuj ĉiam strebas esti pretaj kaj afablaj. Por tranĉi vin okule ni ankaŭ estas kapablaj. Kelnero! Kulero! Kelnero! Sukero! Mizero kaj kolero, sen biero, ha, danĝero! Kelnero, kelnero, kelnero! Kelnero, kelnero, kelnero! Mankas al mi Esperanto, jen la tem' de mia kanto, ĉiam esti komencanto, konfuzita ja ĉiam. Kiam mi pensas Esperante, vortoj rondiras flagrante, kiel la infero de Dante, kaj mi pereas en flam'. Tamen ofte estas io en la brusto, kies scio, sed la cerbo pro ferio ŝlosas langon en la buŝ'. Pensoj ŝlositaj batalas, lango luktas, dentoj falas, tuj mi tusas kaj vokalas, kaj denove estas fuŝ. Ho, ne diru pri kaj ig, kaj iĝ, kaj si. Brulas Esperanto kaj mortas mi. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Mi ne estas riĉa, sed plene feliĉa, se brilas la suno orkolora. Sed eĉ pli kontenta kaj jes elokventa, se sonas muziko enkora. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagis mi. Sed vin ekvidante, amon spertante, resti mi volas kun vi. Dividu kun mi do en amo kaj fido muzikon, magion, mielon. Do kune akorde, perfekte akorde, ni kreu surteran ĉielon. Gitaron ludante, ĝoje kantante, la mondon travagu ni. Ĉar vin ekvidante, amon spertante, resti mi devas kun vi. Enkarcerigite, prizona mizer', entombigite en ĉerk' sen aer', ĉirkaŭate de baroj, gradoj el fer', mi tamen kantas en hele esper', ĉar la nigron traboras radio, radio de fora sun', kuraĝon ŝpinanta lumstrio, fadenon, ho, de fortun'. Jes, radie ni komunikiĝas per ora silenta son', kaj tiel senvoĉe aŭdiĝas ĉe vi mia amkanzon'. Ho, tiele mesaĝas espero pri ekradianta am'. Mi scias, ke am' kaj libero ekflagras pro sama flam'. Do enkarcerigite, prizona mizer', entombigite en ĉerk' sen aer', ĉirkaŭate de baroj, gradoj el fer', pro vi mi kantas en hele esper'. Esperanto estas grano, kiun plantis LLZ, okulisto klarvidanta, malavara kuracist'. Tamen biografojn spite lin ni nomu arbarist', kies grano kverke kreskis nia verda lingvo do. Plantante, sarkante, neniam plendante, nian kverkon prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante, Esperanton kreskigu ni. El ĉiuj floroj plaĉas al mi la rozo, narciso kaj bunta fuksi, sed floro kun oro veninta al ni milstele superas, jes, filozofi. Plantante, sarkante, neniam plendante, nian kverkon prizorgu. kantante Esperanton kreskigu ni. El prizono venas zono, premsufoka, en libero nestas bero, gustelvoka, sed balzamo en ĉi-amo estas ja la riĉa gamo de la lingvo de la knabo bjalistoka. Plantante, sarkante, neniam plendante nian kverkon, prizorgu ni. Pulsante, tondante, tutmonde kantante Esperanton, kreskigu ni. Plantante, sarkante, neniam ĝoje kantante, la mondon travagu ni. Plene feliĉaj pro la suno, ĉar ni unu la alian ekridis, kaj ni volas, ke vi restu kun ni. Plantante, sarkante, neniam ĝoje kantante, la mondon travagu ni. Plene feliĉaj pro la suno, ĉar ni unu la alian ekridis, kaj ni volas, ke vi restu kun ni. Estas tre facile kaj honeste diri: ĝis revido ie iam en Esperantio. Ĝis. Esperanto estas grano, kiun plantis LLZ, okulisto klarvidanta, malavara kuracist'. Tamen biografojn spite lin ni nomu arbarist', kies grano kverke kreskis nia verda lingvo do. Plantante, sarkante, neniam plendante nian kverkon, prizorgu ni. Fosante, tondante, tutmonde kantante Esperanton, kreskigu ni. El ĉiuj floroj plaĉas al mi la rozo, narciso kaj bunta fuksi, sed floro kun oro veninta al ni.